Sampla déarnach den capital. So aber gohfuil dreanlóg a gcéin an sin agus tá an cuid seo, an fad seo x, an fad seo x, tá iscin gohfuil an fad I lár x carnatha, is sin áide, aber gohfuil sin an fad seo 3 agus an fad sin x, tá an fad seo 3 for x, which is 3x, aber gohfuil an fad seo tá sé fós x, agus an fad seo 2, so tá x fá 2 sin 2x, agus aber gohfuil an fad sin 3, agus an fad seo tá iscin gohfuil sé 2. So tá an achar den dreanlóg an sin 3 fá 2, which is sé. So tá an achar den dreanlóg am lán, chum le x carnatha móda 3x, móda 2x, móda sé, agus simig na termí cosúla, so na cín leis an méid na athróga céine ann agus tá siad den cócht céine, so tá siad I gcóachta hain, níl siad I gcóachta 2 mar seo. So tá x carnatha going móda 3x agus 2x sin 5x móda sé, agus sin é or freagra.